Tuni video ahin, vannoiya mi phalou pen, mihem hinkho tampi ana sumang a, ahiala mi tampi hahsatna a ana huhdoh kit mi khat thusim le, tu le tu jeng a jong vannoi mun chom chom a kiha het le mihon akichat pen u khat monkeypox natna kiti hiche ho chungthu hi ina sei ding u ahi. Avel in nabonchauvin video thah vekit dingin kahin lemcheh kit uvin ahi. Hiche monkeypox natna kiti hi news ahilouleh TV channel article ijat ham khat a jong ina hetsau hita dingin tahsan umin ahi. Hijongle ahe nailou ho dinga hetdohna le ahesa ho dinga jong ihetbe thei jepna diuva ina sei kit ding u ahi. Hiche natna hi vangset umtah in India mi ana jong aum tai tin report akimun ahi. Hiche monkeypox kiti hi zoonotic viral disease khat ahin, gancha ho a kona kilason a mihem tahsa a chuthei natna khat ahi. Hiche natna hi alhangpi a tropical forest a um sa ho a kona Central le West Africa gam a kon hung kipan a mun dang dang a jong hung chalchal ahi. Hiche natna pu gancha ho chu alhangpi a rodents le primates kiti hiche jong jat ho a kona hi mihem tahsa a hung chu ahin, chukeu hilou a hiche natna hi mihem khat a kona khat in jong akilahson thei kit in ahi. 1970 kum a chu Democratic Republic of the Congo kiti hiche gam a hi hiche monkeypox natna hi chapang lha 9 bep khat chunga hung kimudoh ahi. Hiche a kona chu hung kipan a abanban a hung chalchal ahin, Congo le Central Africa chule West Africa gam a jong hiche natna hi ahung kiha hetdoh mama jeng tan ahi. Monkeypox natna symptom ho chu lohso nom, gu le chang nat, lungvai, buhseh, khut, thabei kiti ho hi ahin, flu natna tia kihe influenza tobang natna khat ahi. Hitia chu ni chomkhat jou le atichung ho abeh beh a hung duldoh jeh a, meikah banga khu maidung, khutdung le tahsa chung adang dang ho a hung umdoh ji ahi. Hiche natna hi deium lou tah le kidah um tah khat jong ahi. Ajeh chu pneumonia le eye infection ho jong um pai thei ahin, avangse ho chu ahinkho a khu anung mu lou dinga jong amitcho jeng thei ahi. Alhangpi a hiche hi gancha a kon kilason ngen ahin, gancha in apena a kon ahilouleh akhutkhahna a kona jong kila thei ahi. Ahilouleh hiche natna neikhasa gancha khat chu hetlou a kithat a, asa neh dinga ihon a, amin lou a inehkhahna a kona jong kila thei ahi. Hiche natna virus hi mihem chunga akipehtona thei lampi thum aumin, amasa in hiche natna nei mi ho toh kinaival jeh a ti chunga kon natna twilhi ho kisuhkhah a kona hithei ahin, abana hiche natna nei khat chu kichibaipi ahilouleh kitohkhahpi a kona jong kila thei ahi. Hichun ahup ho chu kissing, massage, hugging, sexual intercourse ho hi ahin. Chujongle anaho von kivon khah a kona jong kila thei kit ahi. Athumna a chun, naosen khat chu anun avop lai a, anu monkeypox natna nei ahile, ama jong hiche natna hi akilah thei in ahi. England a Journal of Medicine kiti muna hi research abolnauva kon ahin mudoh u chu ahile, monkeypox natna akilah tona hi 95% tobang sexual activities a kon ahi, tin aphongdoh uvin ahi. June lha vel chun gam 16 vel ahin mihem 528 vel monkeypox natna nei akimudoh in, hiho lah a chun 98% ho chu gay ho ahiuvin, kinumeisah ho ngen ahiuvin ahi. Chuchung chun a, hiho jouse lah a 41% ho chu HIV natna nei ngen jong ahi kit un ahi. Hiche natna jen damna ding damdoi hi tutu in US Food and Drug Administrative in license apeh vaccine ni bouseh aumin ahi. Monkeypox hi Southeast Asia gamkai a dinga amasapen din India gam a mudoh ahin, World Health Organization, WHO a jong report aum tan ahi. India a hiche natna kimu masatna pen hi kum 31 a tah Nigeria numei khat a kon ahi. Hiche jou chun Kerala gam a mi thum jong akimandoh kit in, chujou in July 23, 2022 chan in monkeypox natna case mongmong hi 16,000 vel ahi jouvin ahi. Tuni chan in hiche natna a kon mi nga vel in thina chan ana toh tauve tin akimun ahi. Thusim aban isei masang jep uvin, tuni ahin investment platform sum muna thei khat kahin share nomin, hiche chu ahile hiche laiya kimu Sun Game hi ahi. Hiche sun game hi color prediction game ahin, color prediction kibol a, analyze bol them ho nung kijui a sum kimu thei ahi. Hiche register na dinga chun anoiya description a hi link kahin koi ding ahin, hichea kona chu register na nakibol thei u ahi. Amasapen in register bol dan gave u hitin. Link chu na click tengle hiche hung sohdoh ding ahi. Hichea hin achung pen a hi mobile number najih ding ahin, abana khu password naki create ding ahi, nangman nadei dei na password naki create ding. Chujou tengle send OTP nabol ding ahin, na phone number a OTP hung ding ahi. Hiche OTP chu la hi najih lut ding ahin, chujou tengle anoiya invitation code hi, hiche screen a kakoi invitation code hi najih lut ding ahi. Chujou tengle register nabol ding, aban tengle app download nabol a install nabol ding ahi. Abana login bol in lang hile chun hiche tobang interface home page hung doh ding ahi. Tun recharge chu click in lang hile chun hiche laiya hi nangma dei jat jat recharge nabol thei ahi. Achunga hi 500, 1000, 3000, 5000 aumin, hijongle achunga khu 100, 200 tia jong nangin nadei dei najih thei ahi na. Hiche lai hin payment hi FastPay aumin, TPay aumin, hiche chu ipi kisai ham tile USDT a jong na recharge thei, INR a jong na recharge thei tina ahi. GPay, PhonePe, Paytm ti ho a jong recharge thei ahi. Hiche lai trading interface analytics a hi join green, join red, ahilouleh join violet kiti hiche hi join kibol ahin, hiche hi eiman dei dei a ibol a ahile kibol khel nom ahi. Hijeh a chu Telegram a khu analyze ahin bol jiu ahin expert hon. Hiche khu ijui uva, amahon asei sei chu green join ding ahi, red join ding ahi, ahilouleh violet join un atia le, amaho sei bang banga join diu ahi. Hichea hung kimu Telegram group ma hi, hichea hi join uva, hichea predict hung kibol bang banga chu join diu ahi. Abana ve kit leu hen, hichea hi mi refer a kona jong sum kimu thei kit ahin, mi khat na refer a ahile 20 rupees na earn ding ahin, mi ni na refer a le 40 rupees ahin, mi nga ahile 130 rupees ahin, mi 10 ahile 300 rupees, hitia hi na tam refer chana na tam mu ding tina ahi. Hichea hin mi tampin a join tan, a Telegram group a member mong mong hi ve leu hen, 4400 aval tan ahi. Hiche sun game hin customer service hi 24 hours a online a any question nadoh jing thei ahi. Hichea kona hi sum hoitah a jong lo thei ahin, online a sum lo nom hon hiche platform hi nahin join uva earning nei thei u ahi. Thusim abana che pai utin, 1950 gal laiya chun Allied Force hon Belgium te khopi khat Ypres kiti hi lahpehna te dingin German army ho toh hatah in ana kisat un ahi. Hiche laiya chun Fritz Haber kitipa hi German te scientist khat ana hi. Hichepa hin agalteu Allied Force army ho chunga chun chlorine gas ana kapkhum in ahi. Hiche chlorine gas hi ahat dan hi Allied Force army ho akeh khat val minute 1 kah a atha pai jing thei dinmun ahi. Fritz Haber hi 1868 9 December nikho in Germany gam a ana peng in ahi. Ama hin chemistry lam hatah a ahin sim a, ahin jo jou nungin apa chemical business a jong phat sot thimpi ana kithopi in na ana tong in ahi. Hiche phat lai a chu ama hin full time a scientist na ana tong pon, agolpa Albert Einstein tobang lom lom a na ana toh lou ahi. German patriot khat ana hin, agam anam thingam leu a ngailu khat ahi. Fritz Haber hin vannoi galpi len khat lai a chun German War Office a ama tah kiphal in uniform consultant in na ana tong in ahi. Hitia chu gal lai a chu hiche chlorine gas ho hi agalmite thana a manchah dinga experiment tamtah vei ana bol ahi. Ahin ama idea chu ana noppeh pouvin ahi. Ahinlah 1915 kum chun hiche chlorine gas hi mangcha in mihem tamtah ahinkho ana lan ahi. Hiche gas kilhakhumna a kona ana sohcha mi khat in aseina a chun, hiche chlorine gas kihiplut a thi ho chu mei a kihal ahilouleh kisang gep deh jing, kisang gobet ho bang khun akang bet un athi uve atin ahi. Fritz Haber jinu kisan in jong hiche athilbol chu ana jah nom lou ahi. Hijeh chun hatah in ana sei in abol louna te dingin ana sei sei jengin ahi. Hijongle Fritz Haber in vang ana ngaipeh deh pon ahi. Hiche gas mangcha a mihem tampi ana tha jou nung phat phabep jouvin ajinu chu garden khat ahin ama le ama pistol in ana kikaplih tan ahi. Hitia chu Fritz Haber hin agalte ho chu mihem asang a sima melsetah a chlorine gas mangcha a ana tha ahi. Hiche thil ho jouse aso jou nung 20th century kipat vel lai hin Fritz Haber hin hui lah a jong jao nitrogen ho hi semdoh a anche louhing ho thingna louna ho ahina bangtah a hindohsah ding ti hi ahin boipi pan kit tan ahi. 1909 kum a chu hiche natoh hi ahin patdoh a, vannoi ana musah ahin, alolhing lheh in 1918 kum chun chemistry lama Nobel Prize khat jong ana sangin ahi. Hiche Fritz Haber theory hi hung kimang to peh a tuni chan a hi anche lou hing hoi tahtah a, idei dandan a ihinsah theinau hi ama formula ijui jeh u ahi. Hitichun thilpha tampi jong ana bol be nalai in, hijongle tuni chan in Fritz Haber hi chemical weapon manga mihem asanga sim a ana tha jeh in achunga demna aum jing nalai in ahi. Hitia chu ama hi evil scientist tia jong ana kihe ahin. Ahivanga vannoi mite dinga thilpha tampi jong ahin puhdoh kit ahi. Tuni a dingin hichan chu ahitan, achaichan hin ve ho jouse chunga kipah in video like, share nabol kit uhitin, nabonchauvin video kit tengle kimu kit dingin kahin tem uve.